بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Тахана, Дала мукъ лахь, рогӀера 217-гӀа суннат хир ду вай. سنة قصر الأمل. ХӀара уггар халчарах ду. Дог-ойла юй, иза яцъяр эр ду-кх вай цунах маьӀна дича, амала ахь сатуьйсуш долу хӀума ду иза. Хьан дог-ойла дӀагӀерташ, хьуна лууш, ахь сатуьйсуш долу хӀуманах амал олу. И амал яцъярех лаьцна дуьйцур ду-кх вайна. ТӀаккха муаллифо дӀадолочу хенахь баха: من أصعب سنن الرسول صلى الله عليه وسلم боху. Элчан суннатех уггар халчарах кхочушдан, татбикъан, на практике кхочушдан уггар хала долчарах سنة قصر الأمل ду боху. И хьан дог-ойла, хьан сатийсамаш ахь бацбар дуй иза. ХӀунда аьлча адам мажбул ду баха, кхоьллина ду хӀара дуьне дезаш, ва дуьнен чохь дерг дезаш, шай вайн чохь ду-кх. والرغبة боху, والرغبة في طول العمر. ТӀаккха дуккха вахар дезар чохь ду вайн баха. Ай, цхьанне вала ца лаьа, ша мел верг дуьхьал мелла ваха лууш ву-кх вай. فعن أبي هريرة رضي الله عنه. Оцу Абу ХӀурайрас, Дела реза хила цунна, аьлла: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шена Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира баха цо: لا يزال قلب الكبير شابا في اثنتين. Воккхачун дог къона долчуьра дӀа ца хеда хьуна баха. Къона долчуьра дӀа ца долу хьуна шина хӀуманехь. في حب الدنيا وطول الأمل. Дуьне дезарехь, дуьнен чохь долу хӀума, хьуна бахамаш, хазаллаш, кхидерг, وطول الأمل. И сатийсамаш дукха гена дӀабоьлхуш хилар дуй, оцу шина хӀуманехь къанвелчий хӀара дог-ойла къанлуш яц баха. Тамашийна болх бу-кх, субханаллахӀ. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, على العكس من ذلك боху. Нисса оцунна дуьхьал догӀуша, يحب للمسلم, бусулба стагана деза хьуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, أن يزهد في الدنيا. ХӀокху дуьнен чохь и бусулба стаг мелла зухӀдане хилар деза боху. ЗухӀдане хилар иза нисса цуьнан дуьхьал догӀуш долу маьӀнаш хир ду-кх цуьнан. Ай, хьан дог-ойла яцъяр, хьайн Далла дуьхьал вахар хьуна дагадогӀуш хилар, дуьне даг чу ца дитар, буйнахь хила ца деза бохург дац, иза даг чу ца дитар боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха, ولا يتوقع боху أن يعيش فيه طويلا. Иза, и Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лууш волу бусулба стаг, иза ша дуккха вехар ву-кх бохуш, оцу ойлан тӀехь ца хуьлу хьуна и баха хӀокху дуьнен чохь. ХӀунда аьлча, إحساس المرء боху, къонахчунна хеташ хилар, ша дуккха вехар ву аьлла цунна хеташ хилар дуй, оцу балхо дӀатоьттур ву и баха. Стенах? إلى التسويف في التوبة боху. Шен Деле дохковалар, тоба дар дӀатоьттур ду цо боху. ХӀунда аьлча со хӀинца 25 шо, 25 шо бен дац, 30 шо бен дац. Суна хӀинца даста летта ваха дуьйна кхин цхьа 70 шо хан йисна, со кхуьур ву хӀинца. ХьаьжцӀа юхагӀур ву со, маьждиге юхагӀур ву со, тезеташка юха лелар ву со бохуша, шен къоналла дӀакхоьхьу цо боху, дӀатоьттуш. وكذلك في سائر الأعمال الصالحة. И санна кхин йолу Ӏамалш дӀатоьтту цо баха. Ламаз де хьанна, хьо жима вацара аьлча, дӀавала со пенси вахча долур дара ас иза. Я марха кхаба аьлча, я кхидерг де аьлча, ва со хӀинца дуккха вехар волуш ву, тӀаьхьа дийр ду ас бохуша. Иштта кеп-кепара Ӏамалш дӀатоьтту цо боху. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, хӀо дахаран сурт цхьа сахьт санна бен ца дира хьуна, бах цо. О дуьнен чохь доккхуш долу дахаран сурт, цуьнан куц хӀотточу хенахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана сахьте тардира и боху. Ӏабдуллах ибн МасӀуда, Дела реза хила цунна, боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавижира боху, Ӏала хьасир. Цхьа истанг тайпа хӀумий бухташ йолу, цхьа дуткъий, серашех цхьа юьлуш, хӀума ю-кх иза Ӏарбаша лелош, тахана-м гӀеххьа цхьа пластиковый хӀума ша йо цара иза, делахь а, буткъ куза бу-кх иза цхьа чӀишалгашех гӀовшто бича муха хир дара? Циновка ю-кх иза. Оцунна тӀехь дӀавижинера и боху. Факъама боху, тӀаккха хьалагӀеттира иза. Ва къад ассара фи жанбихи. Ткъа и тӀехь дӀавижина, Ӏиллина хилла волуш йолу и циновка тайпа хӀума юй, иза цуьнан хӀо дегӀа тӀехь, агӀон тӀехь тӀееллера хьуна боху, оцу тӀехь вижина Ӏиллина. Факъулна, тӀаккха шаьш элира боху: Я Расулаллах, лав иттахазна лака витӀан аьлла, витӀаан. Хьуна иштта цхьа лекхий боцуш, кӀедий болуш мотт хьуна билча хӀун дара те вай аьлла, элира боху цара. Факъала, тӀаккха Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ма ли ва лид-дунья», аьлла-кх цо. ХӀун ду те шена а, хӀокху дуьненна а юккъехь? Ша и хӀума леххал бохург санна хӀума ду иза. «Ма ана фид-дунья», ша ма вац хӀокху дуьнен чохь, «илла ка ракибин», боху. Цхьа берех тера бен вац ша, берий вуй, всадник. Оцу всаднике тера ву ша боху. Шен новкъахь вогӀуш хилла волу, «истазалла», боху цо, «тахта шаджаратин». Новкъахь вогӀуш волу берий дуьйхьна шен оцу говран тӀехь кӀадвелча, цхьа садаӀа дӀатовжа меттиг лоххий цо цхьана дитта кӀелахь, Ӏадатехь лохий, а? Ша оцу берий санна бен вац хьуна, «истазалла тахта шаджаратин», цхьана дитта кӀелахь шен ӀиндагӀ лехна хилла волу, «сумма рахьа ва таракаха». Оцу дитта кӀелахь садаьӀна, дӀа а тевжина, шен оцу некъа кӀадваларх, и санна верг Ӏадатехь, некъа вахархо муха хуьлу боху. Тенна тӀехь дӀавуьжу и боху. Цо кӀеда мотт ца лоьху, ле пятизвёздочный отель ца лоьху цо. ХӀинца бакъдерг аьлча, хьелаш хийцаделла, новкъахь воьдург ша мел гостиница лохуш хуьлу хийла новкъахь яа ю хӀинца дуккха пачхьалкхашкахь бакъдолуш. Амма и хьалха, и некъахой лелачу хенахь, церан хьал иштта ма хиллий, дитта кӀелахь, цхьа ӀиндагӀ долу меттиг кара а вея, оцу лаьтта шегахь бух таса хӀума елахь, тосур ю цо иза яцахь, оцу латта тӀе дӀавижина, шен ши мача, шен коьрта кӀел йиллина гӀайбан меттана, ай, цхьа а совнах хӀумаш ца лоьху цо. Цхьа а ша цигахь сецца Ӏийр волу кеп ца лелайо цо. Уггар кӀезиг долчун цӀийне ирс оьций, са доӀий, хьала а гӀоттий, «сумма рахьа ва таракаха», боху. ТӀаккха хьала а гӀоттий, дӀавоьду иза, и дитта Ӏадда а дуьтий. Цуьнах тардина боху цо хӀокху дуьнен чохь долуш долу хӀуманаш. Цундела цуьнан суннатех дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ан яшӀура», иза бусулба стагана хууш хилар, цуьнан шен чохь цо чувствовать деш хилар боху, «аннаху мусафирун фи хазихи дунья». ХӀокху дуьнен чохь ша новкъа некъахо бен санна воций, цуьнан хууш хила деза хьуна боху. «Фалайсат хия дарул къарар». Иза хӀара дуьне шена чохь сецца Ӏийр волуш волу керта ма яц хӀара боху. Ӏабдуллах ибн Ӏумара, Дела реза хила цунна, дуьйцу, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ши белш хьалаьцна элира боху: «Кун фид-дунья», хӀокху дуьнен чохь хилалахь, «кааннака гӀарибун», хийра стаг хьо волуш санна, «ав Ӏабиру сабилин», я цхьа некъан тӀехволуш, некъ хадийна тӀехволуш волу стаг вуй, и санна хилалахь боху. «Ва кана Ибну Ӏумар», аса Ибну Ӏумарца олуш хиллера хьуна боху: «Иза амсайта, фала тантазирис сабахь». Хьо суьйренга ваьлча, Ӏуьйрене собар деш ма хилалахь боху. Ай, Ӏуьйренга вер ву со, аьлла, хьайн тешна а волуш, цуьнга сатуьйсуш ма хилалахь. «Ва иза асбахьта», хьо Ӏуьйренга ваьлча, «фала тантазирил маса», суьйренга сатуьйсуш ма хилалахь. «Ва хуз мин сиххьатика ли марадик», хьайн могушаллех, хьайн сиркъонан дакъа эцалахь боху. Ай, хьо могуш волчу хенахь, хьо сиркъо хила кӀелвисча хьайга далур доцург, хьо могуш волчуьра катухуш хилалахь бохург ду иза. ламазе вар хилийла иза, я хьаьж цӀа вар хилийла иза, я марха кхабар хилийла иза, я и санна кхидолу белхаш хилийла иза. И ламаз далуш дац цомгуш хиллачу хенахь, букълаза баьлча, кхин хӀума ца яьлча, букълаза баьлча, хьала охьа ца даьлла-кх стаг. ТӀаккха и ламаз шен кхочуш кепара дацало, хийла цомгуш волчо олу-кх вай, и ламаз дан ма деззара шега ца далучу хенахь, делахь ма чам бац-кх суна, хӀара далучу кепара хӀара дан ца луш олий. ДегӀо аьлларг ца дича, тӀаккха хала ма дай. Цундела хьайн могушаллех эцалахь боху, даккхалахь дакъа, لمرضك, хьайн сиркхо хьайна тӀекхачале, ومن حياتك لموتك, хьайн дахарех даккхалахь, لموتك, хьайн валарна, аьлла цо. Ай, и валар хьайна тӀекхачале, хӀокху хьайн дахарех хьайна кханалерчу денахь тӀедогӀур долуш долчу дахарехь хьо воккхавойтур волуш долу хӀума леладелахь бохург хуьлу цуьнан маьӀна. Ӏабдулла ибн МасӀуда, Дела реза хила цунна, аьлла: خط النبي صلى الله عليه وسلم خطا مربعا. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьттахь сиз хьаькхира боху. Йиъ ков сиз хьаькхна кеп йира цо. Ай, прямоугольник нарисовать йира цо боху. وخط خطا боху في الوسط خارجا منه. Оцу йина йолу прямоугольникан юккъехь сиз хьаькхира цо боху. Оцу прямоугольник лакхахь долу сиз дуй вай, визуально вай гойтуш долчун, эцу дехьа долуш дара и боху. Цуьнан ара долуш рисовать дира цо и боху, оцу юккъе волу. وخط خططا صغارا إلى هذا الذي في الوسط боху, من جانبه الذي في الوسط. ТӀаккха оцу прямоугольникан юккъехь, оцу чуьра ара долуш хьаькхна долу сиз дарий? Оцу сиза тӀера, цуьнан агӀон тӀера сизаш хьаькхира цо боху. Шине агӀора. وقال, тӀаккха элира цо: هذا الإنسان. ХӀара стаг ву аьлла. وهذا أجله محيط به. Оцу стагана го бина ю хьуна боху цуьнан Ӏожалла аьлла, рисовать дира цо боху. Ӏожалла и хьан валар тӀекхочур йолуш йолу хьуна тоьхна йолу хан юй, и ю-кх иза. وهذا الذي هو خارج أمله боху. Оцу Ӏожаллин юккъера ара долуш, юккъехь дина долу сиз дарий, оцу прямоугольник чуьра ара долуш динарг, иза цуьнан амал ю аьлла цо. Ай, цуьнан сатийсамаш бу уьш боху. Цуьнан пожеланеш, цуьнан лууш долу хӀумаш, цуьнан хеташ, моьтташ, цуьнан дезарш. وهذه الخطط боху الصغار الأعراض. Оцу агӀон тӀехь хьаькхна хилла долу сизаш, оцу юккъера ара долуш долчу сизан агӀон тӀехула цо хьаькхна хилла долу кегий сизаш, уьш цуьнан аӀрадаш ю хьуна аьлла цо. ТӀехӀуьттуш долу хӀумаш ду уьш боху. فإن أخطأه боху هذا نهشه هذا. И цуьнан тӀехӀуьттуш долу хӀумашех цхьадерг цуьнан тӀехдаьлча, цуьнах хьакха ца луш, я и цхьа хӀума тӀедеъчий, цуьнах хьалхаволуш и нисвелча, масалан, авари йи цо, дийна виси иза, я цомгуш хили иза, оцу цамгарх хьалхавели иза, я кхидерг хили цуьнан. И хӀокхунах цхьаъ хӀара галдаьлча, вукхо катухур ду цо цуьнан аьлла цо. نهشه бохуш дерг Ӏарбийн маттахь и дош катохар маьӀна ду цуьнан, лела хьанна ду хьуна аьлчи, Ӏадатехь зене йолуш йолу са долу хӀумаш юй, лаьтта букъа тӀехь лелаш йолу. Къаьсттина дӀойша ерш юй, оцеран хьокъехь лелош дош ду иза. نهش бохуш дерг. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалам, и ша билгалдоккхучу хенахь, и дош далийна-кх цигахь цо цуьнан. Нагахь хӀокхунах и хьалхаваьлчи, хӀокхо катохур ду цуьнан аьлла. Ай, хьуна тӀе нисдолу хӀумашех хьо хьалхавийлахь, эххарий катоьхна. Хьан Ӏожалла хьуна тӀе а кхаьчна, вер ву хьо кху дуьнен чуьра. Ткъа и Ӏожалла юй цо, и рисовать йина прямоугольник ярий, оцу чуьра ара ма даьллий вай и цуьнан сатийсамаш бохуш долу сиз. Ай, адама даима ша вехар волчул а сов лаамаш болуш ву и боху даг чохь. Ӏо, ас дан дезаш хӀара ду, важа ду, сан на будущее планаш инзаре чӀогӀа яккхий ю, сан карьера ю, сан хӀун аьлла белхаш бу, хӀара проект чекхъяккха езаш ву со, дориг дан дезаш ву со, хӀокхахь совещание ю сан, эццахь дӀаяхьийта езаш транш ю сан, хӀара белхаш тӀекӀалбетта безаш ву со бохуш, и ведда лелаш лаьтташехь, дӀакема хӀокхий цхьанхьа воьдуш, поезд хӀокхий кхечухьа воьдуш, юха цхьа бизнесменашца вовшахкхетий, юха цхьанхьа гӀой латта дустий, цигахь хӀокхахь гӀишло йир ю ша бохуша, денахь, буса телефонаш охьайоьхка йоцуш, къахьоьгу цо, ши бӀаьрг дӀа ма хьаббина, Ӏожалла цуьнан лаамаш уьш бу, Амма цуьнан Ӏожаллин доза чекхдаьлла, цуьнан тӀехӀоьттина долу хӀумано катоьхна, и цуьнан Ӏожалла чекх тӀекхаьчча, и валар тӀенисделлачул тӀаьхьа, и ши бӀаьрг дӀа а бинчул тӀаьхьа, хьан триллиони и планаш елахь, уьш ерриге а хьоьх юьйш ю-кх. СубхьаналлахӀ, ма онда боху бу, баккъалла ойла еш. «فليكن هذا شعارنا», боху, «شعورنا في كل لحظة». Вай шуӀур, чувство олу цунах. И вайна хеташ, хаалуш дерг и хилийла вай боху. «فالموت قريب». Ай, и вай сатийсамаш буй, уьш боцо бан беза вай. Со 100 шарахь вехар ву аьлла хеташ йолу дог-ойла хила ца еза бохург ду иза. «فالموت قريب», и валар вайна чӀогӀа герга ду шуна. «والدنيا قصيرة», хӀара дуьне чӀогӀа доцо ду шуна. «والنجاة في سنة الرسول صلى الله عليه وسلم». Толам, берриге толам оцу элчан суннатехь бу шуна. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا». Нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.